Мана Диана Сусарина чӗнеҫҫӗ. Эп Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи. Фольклор ушкӑнӗ пирӗн Шуҫӑм ятлӑ, вырӑсла каласассӑн Восхождение. Ку ҫул пирӗн Шуҫӑм ушкӑнне ҫичӗ ҫул пулчӗ. 2003 ҫулта эпир пуҫланӑ хамӑр пултарулӑха. Ансамбльне тӗрлӗ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ профессиллӗ ҫынсем пур, врачсем те пур, педагогсем те пур, швеясем те пур, поварсем те пур, тӗрлӗрен. Музыка профессипе ҫыхӑннӑ ҫынсем нумай мар, икӗ-виҫӗ ҫын ҫеҫ ансамбльте пур пӗтӗмле илес пулсассӑн, пирӗн 20 ҫын пулсассӑн, вӗсенчен икӗ-виҫӗ ҫын ҫеҫ нота грамотине пӗлеҫҫӗ. Мӗнле тӗллевсем-ха пирӗн ансамбле пуҫарса ярсассӑн? Эпир юрлатпӑр халӑх юррине, халӑх ташшине ташлатпӑр, тӗрлӗрен ҫырса килнӗ юрӑсене юрлатпӑр. Малалла та ҫакна тӑсас шухӑшсемпех, тӑсас ӗмӗтсемпех пурӑнатпӑр. Костюмсене илсессӗн пирӗн костюмсем йӑлтах ӗлӗкхи пуян тумсем, реставрированный костюмсем. Ҫак ҫичӗ ҫул хушшинче эпир ансамбльпе тӗрлӗ ҫӗршывсенче пултӑмӑр. Вӗсене каласа хӑварсассӑн хамӑрӑн тӗрлӗ хамӑрӑн пуян пултарулӑха тӗрлӗ ҫӗршывсенче кӑтартрӑмӑр. Вӑл Польшӑра, Бельгире, Германинче, Францинче, Амстердамра, Финляндинче, Швецинче, кӑҫал Молдовине кайса килтӗмӗр, Украинӑра пултӑмӑр. Тата та тӗрлӗ ҫӗршывсен Турцине темиҫе хут кайса килтӗмӗр, хамӑр пултарулӑха кӑтартрӑмӑр. Малли ӗмӗтсем тата та нумай ҫӗршыва кайса курас, пирӗн чӑвашсем мӗнле пурӑннине, мӗнле пултаруллӑ пулнине кӑтартас шухӑшсем пур. Каласа хӑварсассӑн малалли ӗҫсем мӗнле-ха пирӗн? Малалла ҫак ансамбле манӑн ҫамрӑксене явӑҫтарас килет. Нумайрах ҫамрӑксем ҫӳреччӗр, пирӗн культурӑна аталантарса пыччӑр ҫамрӑк хӗрсем, ҫамрӑк каччӑсем. Мӗншӗн тесессӗн эпир ансамбльпе ансамбльте юрӑ-ташӑпа кӑна пултаруллӑ мар, эпир тӗрлӗ обрядсем кӑтартатпӑр. Туй, улах обрячӗ, кӗрсӑри обрячӗ, хороводсем кӑтартатпӑр тата та нумай аталантарас, пуянлатас кӑмӑлсем пур. Ансамбльте пирӗн икӗ гармошка, пӗр бубен, пӗр барабан. Малла ӗмӗтсем пур, ҫӗрме купӑс, скрипка кӗртсе ярас ӗмӗтсем пур, тата малла ӗмӗтсем пур, шӑпӑр тупӑна тупас волынка тупас ӗмӗтсем пур. Халь эпир кӑҫал диск кӑларма пуҫлатпӑр. Диск ҫинче ӗнтӗ хамӑрӑн пултарулӑх ҫак ҫичӗ ҫул хушшинче мӗнле-мӗнле юрӑсем ҫырнӑ, ташӑсем ҫырнӑ, ҫавсене кӑларатпӑр. Малтан аудиодиск, кайран видеодиск кӑларма тӑрӑшасшӑн. Ҫичӗ ҫул хушшинче малтанах пӗр-икӗ виҫӗ ҫул хушши эпир хамӑр республикӑра ҫитмен вырӑн хӑвармарӑмӑр. Ҫавӑнпа та малалла тӗнче кастарма пуҫларӑмӑр, ют ҫӗршывсене тухса ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Анчах та эп каласшӑн мар, эпир Шупашкарта пачах та чӑвашра выступать тумастпӑр тесе хамӑр пултарулӑха кӑтартмастпӑр тесе мӗншӗн тесессӗн пирӗн халь питӗ пысӑк пуянлӑх. Пире пӗрмаях чӗнеҫҫӗ юбилейсене. Эпир тӑватпӑр хамӑр Шупашкарта чӑн чӑваш туйӗсем. Пире ашшӗ-амӑшсем чӗнсе туйсене чӑн чӑвашла тӑватпӑр. Ҫавӑнпа эп мухтанса хӑварасшӑн ҫакӑнта. Пирӗн чӑвашлӑх вӑл пӗтмест, пире манмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та туйсене чӗнеҫҫӗ. Йӑлтах ӗлӗкхи пек туйсем туса ирттеретпӗр. Так, юрӑ сасси илтрӗмӗр те, купӑс сасси илтрӗмӗр те, кӗрсе тухас терӗмӗр. Хамӑр вара купӑс сассине илтсессӗн урисем малалла, хамӑр каялла, урисем малалла, хамӑр каялла. Хӑйсене килсе килчӗҫ ҫакӑнта хӗрсем патне. Прикиньте.